Kusile bogogo, kusile bomkhulu, amakhosi amakhulu, siyabingelela kumagumbi amanomhlaba. Sithokoze ukuvela inganga umenzi wabo bonke umdala izulu nomhlaba. uNkulunkulu okhokho bethu, uNkulunkulu ophila ngaphakathi kuthina, uNkulunkulu waboJesu Kristu, uNkulunkulu waboDavide, uNkulunkulu waboShembe, uNkulunkulu wabo-Engasi, uNkulunkulu wazo zonke iy'ngilosi eziphila emhlabeni, uNkulunkulu osiphethe sonke samakhosi emhlabeni, amakhosi amakhulu. Sikhuleke nakumawa nomkhubulane oyingcwele, yena osipha inzalo nothingwa kaNkosazana, nemifune yonke ney'thelo zonke esizidlayo emhlabeni, makhosi amakhulu. Sithokoze nakwingilosi yelanga, ingilosi yenkanyezi, ingilosi yenyanga ezingcwele, makhosi amakhulu. Sithokoze nakwingilosi yezulu, nengilosi yomoya, nengilosi yamanzi ezingcwele, makhosi amakhulu. Namhlanje nina besilo Nkosazane Yamanzi le Zanemvula yalehaha. Ngithi ngizokhuluma ngokwehlukana komndawo. Abantu abaningi bayadideka uma bafika esigodlweni sethu thina abatawo, nathi thina ondaba ezitha oZulu. Abantu bayafika sibatshela ukuthi banesimo somndawo. Umndawo awufani, kunomndawo ophothulwayo, kunomndawo oparulwayo. Kodwa-ke esikhathini esiningi uma unamakhosi, masikuphethile isimo samakhosi, umndawo wakho siyawuphothula, amakhosi amakhulu. Kodwa-ke uma unesimo sobunyanga okuphelele, lesi isikhwama sabantu abadala, umndawo wakho siyenzani? Siyawuparula, amakhosi amakhulu. Masiparula sikudlisa ukudla kwaphansi emanzini, nodakwa labondlondlo abalidla emanzini, siqhumanise nabo ondlondlo emanzini ukuthi bangaphinde bakuhluphe. Yingakho-ke kuba nesikhalazo sokuthi kumele udle ukudla okudliwa ondlondlo abaphila phakathi kwamanzi, ukuthi nawe uma usuye emanzini ube unuke bona, bangasaphinde bakuthikameze, ikakhulu uma uyingane yamanzi. Ukuparula umndawo, ulo mndawo siwubiza ukuthi umzunza mndawo. Ulo ukuthi masiceda ukuparula vele isikhathi uyaqhumana nonzunza wakho automatically, ngoba naye lo mndawo masuparula wona akahamba yedwa, kuba yindoda kube umfazi, bese sibahlanganise emfuleni mase sikudibanisa nabo masuhamba uya esizibeni mase siyokuparula. So ungazihlanganisi lezi zinto lezi, azifani. Mawuparula umndawo, umzunza mndawo, siyaparula lapho sidlisa udakwa lasemfuleni, sidlisa ukudla kwakhona nempande ezalapha emfuleni, bese-ke uyakhona-ke nokufemba ngaloyo mndawo loyo, uyakhona ukwenza yonke into usebenze futhi ulaphe nabo abantu, makhosi amakhulu. Abantu abaningi njengoba sibuye e-Africa, yes there's a possibility, especially if you are from Mozambique, Zimbabwe, nje Africa yonke, yes siba naso isimo sikamoya somndawo oparulwayo. Ngiyazi ukuthi abanye sakhulele eNatali, abanye sakhulela kuphi nakuphi, kodwa imvelaphi eyethu abokhokho abahamba nathi kakhulu baye bayikhalele ukuthi umndawo uhambe uyokhula ngawo kahle, uphinde uparule, ngoba wuwo lokuhlanganisa nabantu bakho basemanzini, makhosi amakhulu. Bese umndawo masuwuphothula-ke, siyakuphothula ngomndawo esizibeni, sicale sikuphothula umndawo, bese masiceda-ke siyahamba siyophakamisa amakhosi wakho. Mawuqeda ukuphakamisa amakhosi usazohlala-ke isikhashanyana, bese-ke unzunza uzazivelela ngesikhathi sakhe ume eseredi, bese uyahamba-ke uyabuya, siyahamba sokuthathela umoya wakho kanzunza, amakhosi amakhulu. So kuyenzeka vele ukuthi uma umuntu ukwenze konke ngenxa yama-blood lineage wethu, utho ukuthi khaboma nakubokhokho kubobaba, nakubokhokho kubomalume kama, nakubokhokho kubomalume kababa, nakubokhokho inhlanga ziningi, kunemvelaphi eningi. So kuyenzeka ukuthi omunye umuntu umefika esigodlweni simcale ngokuthi ahambe ayokhula, athwase, ayodla isirothe somndawo, bese miceda-ke abuye azokuphakamisa amakhosi, abe yishoba lamakhosi, utho ukuthi amakhehla ayakhala phezulu isimo somsebenzi, makhosi amakhulu. Zikhona nezinye iy'ngane utho ukuthi zizalwa umama, khabomama besuthu, noma khabobaba besuthu, khabomama bezulu. Siye sibahlanganisele ukuthi bacale bakhule ngesisuthu, bese mabaceda bagcina ngamakhosi, ngoba amakhosi awubukhosi bonke, angeke ucale e-tertiary ugcine e-primary, we always start e-primary. So ngakho-ke abantu ngiyaqale ngibalungisele isikharanga sabo, ngibalungisele isisuthu sabo, ngibalungisele umndawo wabo, bese mabaceda-ke sokuba yisigodlo, isigaba esokugcina sokuthi baphakamise amakhosi, makhosi amakhulu. Yebo siye simhlole umuntu, sithole imimoya yakhe esiphele blood lineage yakhe, siye sihlole sifembe, makuba imimoya iyazifihla siye sikufembe, siyenze i-exorcism ukuthi sithole labantu abahamba nawe ukuthi bafuna sikulungisele kanjani, makhosi amakhulu. Undaba ezitha usithole isikandaba Mndawu yalehaha, hlaleli namanethehla sibada semaro. Ngiyabonga kakhulu isikhathi senu, ngizothemba ukuthi ngizonibona esigodlweni, makhosi amakhulu, makwande, amen. Makhosi. uNkulunkulu abe nani ngaso sonke isikhathi, asihlenge, asondle konke